Di ccetwa akken kan ad icerreq yiṭij tameddit n wass, ad d-iffeɣ wuccen ar dagini, ad iskaɛwiw. Tettess kan aman-nni, tettess kan aman-nni, asmi tewweḍ ɣer Fransa, ixdem-as les radios, yufa teḥla. Donc nṣubb-d tala-ina ar dagini. Yernu tesɛa une histoire teslit-agi, ad k-tt-id-ḥkuɣ. Voilà, lemɛanṣra uzemmur, Faḍma n Sumer. Équipée d'une bibliothèque tamecṭuḥt, ad teqqareḍ, u ad terjuḍ, d at Buhni akk dagi. Widak-ina ttabaɛen-d ar dagi diɣ. Bon, nefka-yas isem Ixerban, qui veut dire les ruines. JSK, 1946. Donc, azul yis-wen, ar taddart-nneɣ. Leqdic-agi, nkumaṣi-t fin 2014. Nexdem lǧameɛ, nexdem 11 fontaines. C'est la réalisation des frères Walikan. Di sebɛa-yasen ttidiren di Fransa, d nutni i tent-ixedmen. Ça leur a coûté 1 milliard 200 millions. Syenni, nkemmel-d ar dagi, à la placette-agi, nqeɛɛed la placette-agi. On a électrifié akk la placette-agi, sennig la placette nexdem une terrasse. Tettuxdam amdan mi ara ad yexdem akk la tournée, mi d-yeɛya, ad yesteɛfu, ad yeswa un café, neɣ ad yesɛeddi un appel i lwacul-is. Syenni ar zdat nexdem tislit. Seddaw teslit-nni nexdem tissirt uzemmur. Ar zdat ciṭuḥ nexdem les trois bougies. Afeksar nesɛa le manège, nesɛa stade, la salle polyvalente. Donc, afeksar-inna, asmi nebɣa ad nexdem timeqbert, ur nesɛi ara akal. Nexdem une réunion, nenna-d ad nexdem timeqbert, akal ulac, yekker-d yiwen, yenna-yak atan wakal-agi-inu, fkiɣ-awen-t baṭel. Donc, nenna-yas c'est très bien, timeqbert-nni nexdem-itt, tsellek, ilaq ad nexdem lmanège i yigerdan-agi, 5 alamma 12 ans. Ulac toujours akal, yekker-d wayeḍ, yenna-yak atan gratuitement, pour l'intérêt du village. Très bien. Ad nexdem stade, yekker-d wayeḍ, yenna-yak atan wakal-inu gratuitement. Newweḍ-d ar la salle polyvalente, anda ara nesɣer igerdan. Ulac akal, yekker-d wayeḍ nniḍen, yenna-yak atan wakal-inu gratuitement. Donc, le tout, asmi d imi i nsellek kullec, nexdem leḥsab, nufa près de 11 milliards i nṣerref, yeɛni, ɣef taddart-agi-nneɣ. Idrimen d idrimen-nneɣ, iɣallen d iɣallen-nneɣ. Allah ibarek, acki-tt. Voilà, akkagi ar tura, yeɛni, d iṣurdiyen akk i yettuṣerfen di taddart-agi. Donc, la salle polyvalente-nni, mi d-mazal 5 mois, voire 8 mois i lbac, nettawi-d nos futurs bacheliers, nrennu-d nos universitaires, sɣaren-ten dinna, ttɛawanen-ten. Et à chaque fois, bénévolement. Ah, bénévolement. À chaque fois, 7 sur 10, ttawin-d lbac. Yeɛni d amur ameqqran. Nettɛawan y compris wid le collège, wid primaire. Tikwal nessawaḍ, même almi d-nettaɣ les articles scolaires, nettak-iten gratuitement i wid ixuṣṣen. D'accord, ok. Voilà. Donc, aman-agi-ni, c'est une histoire d'une vieille femme, tehlek meskint, 2017. Twala iman-is ur tḥella ara, tejmeɛ-d sebɛa warraw-nni yettidiren di Fransa, tessawel-asen kecmen, tenna-yas a wladi, ma mmuteɣ ad txedmem les fontaines-agi. Zik nesɛa-tt kan yiwet, ça remonte à 300 ans peut-être, tenna-yas ad txedmem tesɛa. Ad txedmem sennig lqahwa, ad txedmem yiwet i yimezdaɣ-inna, ar zdat-inna, ɣef ssawen ad ternum yiwet, seddaw l'école primaire ad txedmem snat, tout le long de la route-agi-ni ad txedmem xemsa. D'accord. Spécialement i passagers. Donc, deg unebdu ass-agi ad ilin waman, azekka ulac, sel azekka ad ilin kan akken, pour permettre akk i medden ad awin. Ad awin aman. Donc, tesɛiḍ 40 litres foyer i uxxam, akken nesɛa lderwa, nekkni i yettawi upasaji. Ansi yebɣu yekked, ansi yebɣu iruḥ-d. Mi k-nnan ifuk mois d'octobre, aman ttilin H24. Awi 50 litres, awi 100, awi i k-yehwan. D'accord. Jour et nuit llan waman. Llan waman. Voilà. Donc, dagini, wigini, d leḥwal akk i nessexdam zik asmi kerzen lejdud-nneɣ akal. Di lweqt-nni, s yizgaren ay kerzen. Donc, wagi d dduḥ, deg-s akk i d-netturebba nekni. Voilà, wagi d akufi i iniɣman. Tigi d tineqqalin. Akufi iniɣman. Tagi d taccuyt, ad teččareḍ d ikil. Mi yuɣal d ayefki, mi yuɣal d ikil, ad tsendeḍ. Tagi, si ttektilen zik, les légumes secs. Dagi tesɛiḍ tikersiyin-agi iferki. Voilà. Dagi tesɛiḍ taqruct usendu. Wagini akked wagi d icbayliyen n zzit. Teččar-iten d zzit tmurt. Aman hi serdihin, tcacebbuxt. tasebbalt. Tigini, kul axxam zik yesɛa snat. Yiwet tessirid deg-s ama d taɣeddiwt, ama d taga, ama d lbaṭaṭa. Yiwet nessirid deg-s iceṭṭiḍen-agi-nneɣ. Voilà, tagini d lǧifna. Wagi d aḍajin. Tihna d taccuyt. Wagi d aḍebsi ufexxar. Widak-inna d iqerdacen. Ana d widak-nni. Voilà. Sɛiḍ wahna, yella wanda qqaren ahidur, yella wanda qqaren alemsir. Sɛiḍ tasumta. Zik-nni, sɛiḍ afsawen-agi-nni amextaf. Nseqdac-it ama i uzemmur, ama i tbexsisin. Sɛiḍ nnig uqerruy-ik amḍrac, ntekkes deg-s généralement lkermus. Sɛiḍ ar tumert-inna aḍellaɛ. Is i d-nettawi zik mi ara nruḥ ad d-naǧew. Sɛiḍ aɣerbal. Sɛiḍ lqaleb uxerraz, akurduni. Sɛiḍ tiragliwin. Wigini ttwaxedment akk i uzeṭṭa. Tesɛiḍ lmizan aqdim, c'est une balance, tineqqalin. Tagi neqqar-as taɣellayt, zik tagi nsewway lqahwa. Taɣellayt. Wagini d aɣenja. Aɣenja n zik bu usɣar, les anciens bu usɣar. Wagini d akanki, voilà. Ata wayeḍ ar dagi. Syenni tetbeɛ-d tagi, telḥeq-d tagi. Sɛiḍ ar dayna tajerrart, nessali-d is aman di lbir. Sɛiḍ tagi d tissirt, ulac axxam ur tt-yesɛan ara zik. Mi ara iruḥ lḥal, tamɣart n wexxam ur tesɛi ara, yeɛni, aṭas n wakud bac ad texdem imensi ameqqran. 2 litrat n yirden, ad tent-id-teẓẓed. Ciṭuḥ akkagi, taḥnunt uquran. Ad k-id-tessers imir iniɣman, ad k-d-ternu ad teččeḍ i win imensi acek-it. Tagi d tissirt n lqahwa, jusqu'aux années 80, voire 90, mazal tesɛa azal-is. Asmi ttawin, asmi ttaǧwen medden lqahwa taɛeqqayt. Tagi d taqerract n wuccen. Taqerract, voilà. Tesxemḍ aɣrum dagi, mi iruḥ ad t-id-yečč, ad teɣleq fell-as. D'ailleurs, tesɛa uglan. Ma kecmen wuglan-nni deg uɣesmar-is, d ayen, il est prêt au piège, dayen. Voilà. Ha-tt-an la fontaine. Voilà. Donc, tigini, anti, mi ara d-taliḍ seg Iɛeẓẓugen, ad tt-id-tafeḍ à gauche, mi ara d-truḥeḍ seg Iɛekkuren, ad tt-id-tafeḍ à droite. Voilà. Sɛiḍ ṭṭablu-agi diɣ yecbeḥ. Ouais, yecbeḥ mliḥ. Voilà. Ça résume un petit peu le Karmous. Absolument, la vie de nos ancêtres, voilà. Imawlan-nneɣ zik, akka i ttidiren. Isem-is uqcic-agi ixedmen ṭṭablu-agi? C'est un Waɛli kan, yeɣra-d deg Iɛeẓẓugen, les Beaux-Arts. Ah, les Beaux-Arts i yeɣra. Les Beaux-Arts i yeɣra, donc yexdem tagi, yexdem les trois bougies. Cousin n wigi ixedmen akkagi aman-agi. Tagi d tala n zik. Tagini, tala taqburt mliḥ, mliḥ. I tura, du coup, teqqur? Ur teqqur ara. Zik tella d yiwet kan, bac ad k-d-tefk 20 litres, ilaq-ak au moins 10 minutes. Asmi tuḍen temɣart-nni, tenna-yas i warraw-is, ilaq ad n-id-txedmem. Nṣubb-itt-id ar dagi. Usan-d, nettat en 2019, meskint temmut, yewwi-tt le Covid. Donc arraw-is ur ḥdiren ara, même pas i temḍelt-is. 2020, neqqes waṭṭan-nni, ṣubben-d di Fransa, nkumas axeddim. Donc nṣubb-d tala-ina ar dagini. Nxeddem-as dagini un moteur, c'est une bâche à eau. Amoteur-agi yessalay afsawen ar ubarrage, ar ucaṭu. D'accord. Une fois yeččur ucaṭu-nni, netta à son tour yettceggiɛ-d aman ar les neuf fontaines-agi. Ah, d'accord. Aksawen, afsawen, voilà. Anda d-yettban dihin, non? Yettban-d, ad nruḥ ad t-id-twaliḍ. 17 mars 2023, c'était l'inauguration n waman-agi-ni. Nserreḥ-asen-d ugmen lɣaci. 4 jours umbeɛd d Remḍan. Rnan uɣen-d sin yezgaren s 100 melyun. Donc zlan-ten, fkan-ten i lɣaci gratuitement. 8 mois après neɣ une année, yewweḍ-d yennayer. Rnan xedmen yennayer, xellṣen-t 100 millions, iqam-asen-id 100 millions. Donc les 800 millions n waman, 100 millions n yezgaren-nni akked 100 millions-nni n yennayer, ça veut dire xellṣen 1 milliard sɣur lǧib-nsen. Voilà. C'est des frères Waɛli kan i yettidiren di Fransa. D'ailleurs, ur s-ddan ara même pas isem-nsen, nnan-ak ad neqqim kan dans l'anonymat, voilà. Ad ten-iḥrez Rebbi. Voilà. Atan amek i tella teswiɛt ihi. Symbolise zik lejdud-nneɣ amek i ttidiren. Dagi atan c'est la cueillette des olives. Tagi d tazemmurt. Ah, tazemmurt, snat wulli, ikerri, ainsi de suite. Ar tama, ksen, nettat ad telqeḍ azemmur. Tagi ad nini waqil d tazemmurt, mbeɛd yella, yella uxxam. Yella uxxam deg-s. Ah, deg-s, voilà. Dagini d tayerza n wakal, atan s yizgaren. Dagi tesɛiḍ le compostage initié, ayen yeɛnan akk ayen yettegran akk di tkuzint. Ah, c'est un compostage. Voilà. Dagi, teqqim kan deg uzemmur-nni toujours, voilà. Tazemmurt. Teččur iḍellaɛen d azemmur. Ar dagini tessewway imensi. Ɣef lkanun. D asɣar. Dagi tesɛiḍ les armes. Les armes irumyen. Ça résume un petit peu la guerre. La guerre, atan d'ailleurs yekteb tagrawla, qui veut dire la guerre. Tagrawla. Voilà. Dagi c'est le tableau national. C'est le drapeau d'Algérie. Le drapeau algérien. Dagi c'est les armes. Tagrawla, tagrawla toujours, akka d les armes françaises, akka d imjuhad. Imjuhad-nneɣ, voilà, imnuḍaḥ akken i sen-yeqqar Meɛtub Lwennas. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Dagi tesɛiḍ taddart taqburt, taddart taqdimt. Tudrin n Leqbayel zik akken ma llant seddaw udrar akk i ttilin, i zedɣen. D'accord. Ttefran adrar i tmezduɣt, axaṭer yesɛa amadaɣ iqerreb-it-id, donc yesɛa tafunast, ad yeffeɣ 10 lmitrat, ad as-id-yawi acu ara tečč. Ad yesseḥmu asɣar, atan dinna rrif-s. Tameddit ad d-yessufeɣ abeckiḍ, ad iruḥ akka 100 lmitrat, ad d-yawi awtul, ad ixdem imensi. S kra yesseqdac, atan dinna ɣur-s. En même temps, c'est stratégique. Xemmen-as déjà wanect-agi. Mliḥ. En même temps, ma ad d-yecreq yiṭij ṣṣbeḥ, amenzu ara yeḥmun d netta. Xaṭer atan yezdeɣ sur les hauteurs. Deg wanda ɛlay. Dagi tuẓga n tfunast. Dagi ad tfettel seksu. I dagi? Dagi newweḍ-d ar uzemmur-nni yakan. Ajmaɛ lɣella uzemmur. Wigini c'est des poteaux lumineux. Deg yiḍ sakken-d, yeɛni, tafat yal llun. Protégez votre environnement. Absolument. Ilaq ad tḥadreḍ ɣef ugama neɣ ɣef twennaḍt. Ini, tzemreḍ ad taliḍ même à la terrasse. Tlata-agi, mbeɛd tlata ihenna la terrasse. Voilà. Tzemreḍ ad taliḍ, ad d-tewteḍ akkagi d akessar, une vue panoramique, ad d-tfilmiḍ d akessar. Berka iman-ik ad tecfiḍ. Ah, magnifique. C'est très joli. Une petite bibliothèque dagi. Quand il fait beau, nettaǧǧa dagi tiktabin, jour et nuit dagi sɣimant. Mi ara d-yili akkagi ixerreb-d lḥal, nettjemmaɛ-itent. Akken ur ttazgent ara. Yernu tesɛa une histoire teslit-agi, ad k-tt-id-ḥkuɣ. Atan yisem-is d'abord tislit. Tislit. Magnifique. Donc, wagi n zik d aẓru, neqqar-as adɣaɣ n teslatin. Tislit-nneɣ mi ara teddu d tislit ad d-truḥ ar dagi, ad tali ɣef sufella uruci-nni, ad tt-iɛawen akken ad terkeb ar uɛudiw. Ad truḥ. Mi ara d-nawi tislit ansi nniḍen, ilaq ad d-ters dagi. Ruḥ a zzman, qqel-d a zzman, nqeɛɛed tiɣerɣert-agi, nesherwi-tt. Aẓru-nni nqeɛɛed-it, nexdem-as les plaquettes-agi, genre de pyramide. Tislit-nni nessembolizi-tt sufella-agi. Aman-nni akken i d-ttawi deg uxxam-is bac ad ten-id-tḍegger, nexdem-as lbir d amecṭuḥ dagi. Donc, yeɛni, d ayen yellan, zemreɣ ad k-id-iniɣ 300 ans, ahat plus d asawen. Di leɛwayed-nneɣ, akka i tt-id-nufa. Alors, tislit-nneɣ mi ara teffeɣ, ad teffeɣ sya, tin ad d-nawi ad d-ters ar dagi. Voilà, lemɛanṣra uzemmur. Asmi i tt-yeǧǧa lweqt, nruḥ newwi-d iɣuraf-agi-ni, newwi-d aqcic-nni ixedmen dinna aṭablu anda akken kerzen yezgaren, netta i tt-ixedmen, netta i tt-iṣenɛen dagini. Ar dagi atan ad twaliḍ s leḥwayeǧ uɣyul, zzayla, ar tama-nni akkin d tameṭṭut. Yella wanda leḥḥunt s uɛudiw neɣ s zzayla. Yella wanda d amdan i tt-yesselḥuyen. Iɣuraf. C'est des portraits, yeɛni, nos rois n zik. Masinisa, tagi Faḍma n Sumer. Voilà. Agrawliw. Tagi d agrawliw. Voilà. Asebdad n tmeṭṭut, statue. La statue n tmeṭṭut. Voilà, tesɛiḍ Yugurten. Donc, dagi tesɛiḍ le siège, deg ukessar-agi, c'est l'arrêt de bus, équipé d'une bibliothèque tamecṭuḥt, ad teqqareḍ, u ad terǧuḍ, ad terǧuḍ ma ur tettqelliqeḍ ara. Ad d-yers. L'arrêt de bus. Dagi Meɛtub, Lwennas, Yidir. Masinisa. Masinisa. D alemmas. Dinna d leḥsab s tmaziɣt, s tifinaɣ. Dagi tesɛiḍ le calendrier agricole. Ça, c'est les trois bougies. Donc, c'est le même artiste i tent-ixedmen. I tent-ixedmen. I tent-ijebden. Dagi tesɛiḍ la fontaine, neɣ deux fontaines, akken yehwa isem-is. Puisqu'il y a deux robinets, donc amzun deux fontaines. Donc là, c'est les deux fontaines. Absolument. Nefka-yas isem Ixerban, qui veut dire les ruines. Les ruines, d'accord. Voilà. Aẓ ar zdat. Donc, atan à la droite-inek. Veuillez respecter les instructions du village. 40 litres le foyer. Dagi, l'eau de source. Ça, c'est important. 40 litres, comme ça, ça permet à tout le monde de... Absolument. D'en avoir. Donc, l'eau de source de vie, pas de profit, non à l'usage commercial. 40 litres i tesɛiḍ deg unebdu kan. Ass-agi ad tawiḍ, azekka ad ɣelqen, seld azekka ad tawiḍ. Mi ifuk mois d'octobre, tesɛiḍ aman H24. Un jour sur deux deg unebdu. Fin octobre, d asawen alamma d mai, tesɛiḍ H24. A wayen i k-yehwan. Et c'est la suite de la visite. Hna d taddart taqdimt zik. Akkagi, syagi truḥeḍ alamma d akessar-inna. Nebḍa-t ɣef wid ur yesɛan ara akal, xedmen deg-s timezduɣin. Salam. Voilà. Zik d lmecmel. Sihinna, sihinna, voilà. Ulac akk axxamen-agi zik. Ulac. Iruḥ akkagi akk d lmecmel. Alma d akessar. Yiwen ad d-tafeḍ deg-s taɣaṭ, yiwen ad d-tafeḍ deg-s aqelwac, ubeɛd amek i s-nexdem, nferq-it i wid ur yesɛan ara akal, bnan deg-s. Voilà. Baṭel. Baṭel. Bénévole. Nefka-t bénévole. Ha-tt-an la fontaine nniḍen, chaque 100 mètres presque ad tafeḍ une fontaine. Yugi tura mkul 25 neɣ 20 yexxamen sɛan une fontaine weḥd-sen. D'accord. À peu près à 100 mètres ad naf diɣ tayeḍ. Voilà. Et puis sɛan un truc d lɛali-ten i les reins. Ttdawin les reins. Sɛan ddwa. Sɛan ddwa, absolument. C'est prouvé par un médecin français. Yesɛa une patiente dɣa n dagi, tehlek tgeẓẓal-is. Yiwwas truḥ-d teqqim un long séjour, teqqim dagi 5 mois. 5 mois, tettess kan aman-nni, tettess kan aman-nni, asmi tewweḍ ɣer Fransa, ixdem-as des radios. Les analyses, yufa belli. Absolument, ixdem-as des radios, yufa teḥla. Acu tettesseḍ a madame? Tenna-yas d aman i tmurt, yenna-yas ad yi-d-tawiḍ 1 litre. Iruḥ-d mmi-s, yewwi litra, yesɛedda-tt akk, yeɛni ixdem-as akk les analyses, yufa-ten effectivement, ils sont très, très bons, très bons pour les reins. Pour les reins. Voilà. Bien que llant neuf fontaines, mais la source, c'est la même. C'est la même. Elle a plus de 300 ans. Ouais. C'est daxel n udrar i d-usan. Il y a de magnifiques tableaux à chaque fois. Voilà. Il faut rien rater. Partout, vraiment. Il ne faut rien rater. Dagi akked At Buhini. D At Buhini akk dagi. Hay-ten au fond, anda ttbanen yixxamen. Au fond, umadaɣ-inna. Tani kuma s wagu ttbinen-d. Widak-inna ttabaɛen-d ar dagi diɣ. Buhni. Buhni, n At Buhni. Tagi akk d tin uksawen, ça fait 100 mètres à peu près. À peu près, voilà. Tin uksawen-ihin. 100 mètres à 120 mètres, tzemreḍ ad d-tagmeḍ anda k-yehwa. Seulement kul yiwen wwḍen-t-id ar uxxam-is. Nefka-yas isem Tizi Buccen. Tizi Buccen. Zik ḥekkun-d imezwura-nneɣ, di ccetwa akken kan ad icreq yiṭij tameddit n wass ad d-iffeɣ wuccen ar dagini ad yeckeɛwiw. Donc tewwi isem-nni ines Tizi Buccen. Voilà. Ttruḥunt-d twaculin, ad d-awin yid-sen tagella, ayen ara ččen, ad qqimen, mi ɛyan d 12 neɣ lweḥda ad ččen. Ass-nni ad qqimen din, ad ṭṭfen abeḥri alamma d tameddit, 6, 7. Yecbeḥ, ad twaliḍ irkelli adrar ɣer dihin, ad twaliḍ tuddar. Ad twaliḍ tuddar yernu ur tselleḍ ara i wayen ara yerẓen aqerruy-ik. Ad tesleḍ kan s yirden i tɣaṭ tɛeggḍeḍ, s yirden i uzger, ad temmektiḍ les années 70. Voilà, temmektiḍ amek i ttudren lejdud-nneɣ. Donc, tagini, c'est la salle polyvalente. Salle polyvalente. Il est équipé de 13 micro-ordinateurs, d'un écran géant, atan ar tama-k tayeffust. D'accord. D'un data show, ata ar dagi. D'une bibliothèque, d'une sonorisation. Alors, mi d-qqimen 5 neɣ 6 wagguren i lbak, nettawi-d ar dagini wid ara yesɛeddin lbak, nrennu-d wid-nneɣ i d-iffɣen i l'université, nettɛawan-iten dagi. Yal mi ara sɛeddin lbak, 7 ɣef 10 i d-yettawin lbak-nsen. Dayem yettili, yeɛni, ugemmuḍ acek-it. Nettawi-d diɣ wid yeqqaren i le CEM, ama d wid n primaire, nettɛawan, on aide tout le monde. Parfois, nettawi-d même des articles scolaires i nettak gratuitement i wid ur yesɛin ara. Voilà. Tzemreḍ ad d-tɛeddiḍ ad twaliḍ ar Ǧerǧer. Tagi, donc, seg ubalku-agi, la salle polyvalente, ad twaliḍ les manèges pour enfants. Voilà. Ur yettɛeṭṭil ara ad iɛawed akk incessamment. Donc, dagi nesɛa quelques projets ad kra yettarjun. Sennig stade-agi ad nexdem les tribunes. Voilà, seddaw tbucict-agi yellan zdat-neɣ, la piscine. Ar teɣmert-inna, un dispensaire de soins de première nécessité. Anda tella, seddaw upuṭu-nni agri, l'angle-inna, di teɣmert-inna. Anda tella la juste ddaw lmanège, di tbucicin-inna. Ddaw lmanège, voilà. Ok. Sufella la dalle-agi, une salle de sport. Sufella, sufella n tagi, une salle de sport. La salle polyvalente. Voilà. La salle de sport. De sport. Donc, usan-aɣ-d umayna ar dagi waḥed n 20 les professeurs universitaires Mulud Mɛemmri. Wwḍen-d ar dagi, qqimen waḥed n 3 swayeɛ, ils étaient émerveillés. Bah oui. Nnan-d ad nettezzi, ad tessekrum. Nnan-d kunwi ad d-teskecmem ciṭuḥ iṣurdiyen, nekkni ad nexdem. Nniɣ-as d acu i ken-iɛeǧben deg-s? Yenna-yak la paix totale, yenna-yak sya ar da tesleḍ i taɣaṭ, sya ar da i ufrux, sya ar da. Yenna-yak yeɛni allaɣ-ik ad yexdem, ad yeqdec, akken yenna Rebbi d lḥeqq. Voilà. Allah ibarek. Barek fik. Uqbel ad tt-nexdem, tella d tiẓgi, neɣ d amadaɣ, akken kul yiwen amek yeqqar, tibucicin yesɛan almi 30 lmitrat, idɣaɣen yesɛan alma d 5, 6 lmitrat, di teɛli, di teɣzi, di tehri. Seddaw-agi? Dagi, seddaw-agi. Newwi-d un brise-roche yexdem dagi, yewwet waḥed rebɛa waggur neɣ xemsa. Rreẓ, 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 mi asmi ifuk timerẓa, nxedm-itt, nekkes-d deux magasins, anda nettaǧǧa akk leḥwal-is i nxeddem, nekkes-d les sanitaires, asmi tfuk irkelli s lxedma, weḥd-s, tečča 1 milliard 200 millions. La salle-agi yakk. La salle-agi irkelli. Bac tewweḍ akkagi, tečča 1 milliard 200 millions. Elle est magnifique, vraiment. Voilà. Les deux portes-agi, c'est des magasins. Di yennayer-nni, daxel i nseww, daxel i nsel. Voilà. Dagi llan les sanitaires. Taneggarut-nni, c'est les sanitaires. Le matériel de sonorisation. Absolument. Wagi leḥwal akk i nseww yennayer-nni. Mazal imdanen ur récupéren ara lecɣal-nsen, ama d ifurnuyen, ama d tiqerɛtin, ama d iqaẓanen, ama d ikersiyen, mazal kra ikersiyen ar dihin. Les tabourets akka tettwaliḍ hna ar zdat-k. Les tabourets-agi. Voilà. Donc, dagi tenniḍ tameddit ttɣiman lɣaci. Voilà, dagini, surtout mi d-yewweḍ fin avril, début mai, tesɛiḍ dagini jusqu'à 80 femmes, akk tulawin-nneɣ, ad d-asent ar da. Yiwet ad d-tawi iniɣman, yiwet ad d-tawi iɣi, yiwet ad d-tawi tiɣrifin, yiwet ad d-tawi lesfenǧ. Ad d-ḥkunt akk ɣef zik, asmi sɛant akk 20 sna, mi ɛyant deg uqeṣṣer, ad ččent dagi, ad swent, ad sirdent, atan les sanitaires, tout ce qu'il faut, ad qeṣṣrent akkenni alamma d 10 n deg yiḍ. Tesɛiḍ stade-agi ɣef ksar, alamma d 1 heure du matin, mazal arrac tturaren dihin ddabex. Yeɛni tzemreḍ ad d-truḥeḍ dagi. L'électricité, irkelli tameddit. Électrifié, kullec yella. Donc tzemreḍ ad tceggɛeḍ dagi yelli-k neɣ madame-ik ad teqqim weḥd-s, wacu ad tt-yettucin. H24 yezher stade-inna. Voilà, ttruḥunt des familles, ad d-yawi lwacul-is ar dagi, ad d-iruḥ, ad iqqim dagi alamma d 12, ad ččen imekli-nsen s leɛqel-nsen, ad steɛfun, ad swen latay, des moments de détente, mi d 7, 8 ad uɣalen, ulac wara sen-yerẓen iqerra-nsen. Ttasen-d si Lezzayer, ttasen-d si Tizi Uzzu, ttasen-d si Ǧiǧel, ttasen-d si Sṭif, si Bumerdas. Ad d-tawiḍ lwacul-ik ar dagi, ad teqqimeḍ alamma teɛyiḍ ad tuɣaleḍ, yiwen ur k-d-iqqar ara ansi d-tekkiḍ neɣ anda i tettedduḍ. Wagi tura ur nettɛeṭṭil ara ad s-nɛiwed, axaṭer uqbel ad d-nawi le prix-agi-ni. Avant le 16 octobre 2025, wagi la yexdem waḥed n 5 snin yakan. Donc, ikumaṣi aṭas lecɣal i yercan, ad ten-nɛiwed. Wagi n wadda, ad s-nexdem la pelouse synthétique akkagi n plastique, xaṭer cma tewwet lehwa wagi-nni deg yiḍ. Azekka-nni, xas ad taweḍ lḥamu 40 degrés, agrud ur yezmir ad iprofit, ur yettkaw ara. Donc, ad t-nerr am wagi ufella. Stade-inna kif kif, ad s-nɛiwed la pelouse-nni, c'est artificiel. Dagi ma akka tettwaliḍ, c'est des tables, c'est céramique, c'est chaque 4 mètres tella la poubelle, ad teččeḍ, ad tesweḍ, tesɛiḍ akk ayen i k-ilaqen dagi. Les sanitaires, aman, ṣṣabun, il y a tout ce qu'il faut daxel, ad tessirdeḍ, il y a tout ce qu'il faut. D'ailleurs, nruḥ ad t-id-twaliḍ. Petit sanitaire très propre. Voilà. Mazal ma d-nestafi, ad sen-nexdem la peinture. Aql-aɣ mazal-aɣ 5 mois avant ad d-nawi le premier prix, ttasen-aɣ-id alamma d 300, 400 iḥewwasen deg wass. Allah ibarek. Asmi d-yewweḍ le 16 octobre 2025, newwi-d le prix, d lexmis, azekka-nni lǧemɛa, usan-aɣ-id 700 medden si ṭṭerf. Donc, ssebt kif kif, à ce jour, alamma d ass-a mazal-aɣ nettqabal. Iɛedda yennayer, plus de 1500 personnes, 150 000 personnes i d-yusan, le 12, le 13, le 14, usan-aɣ-id plus de 1000 personnes nniḍen. 24 heures après, usan-aɣ-id akter n 1000. Mazal ttasen-d lɣaci. L'hôpital d Ɛẓazga zgan dagi. Leɛben. Ttasen-d ar dagi, tturaren. Tturaren. Annar, atan yisem-is Annar, le stade. Annar, Annar s tmaziɣt. Iya. Rah yecbeḥ, yelha. Nekkini ass amezwaru ḥeqreɣ, mbeɛd lsiɣ-d une tenue de sport, deg uzzleɣ waḥed un quart d'heure ɛyiɣ. Finalement, ziɣ meqqar. Voilà, meqqar. Surtout pour quelqu'un qui est un petit peu âgé, hein. Voilà. Dagi tura mi k-nnan 18 heures, à partir du mois de fin avril d asawen, 18 heures, c'est waḥed trois à quatre matchs par jour. Ah ouais. Ad d-asen si Friḥa, si Iɛekkuren, les alentours akk i ɣ-d-iqerben. Plus tard ad nexdem des maisons d'hôtes. Ah, ça c'est très intéressant. Ttasen-aɣ-d imerraḥen s waṭas. 19 heures, 18 heures 30, ma ur d-tewwiḍ ara takebbuḍt akken usemmiḍ. Aql-aɣ droit face à Ǧerǧer. Abeḥri. Abeḥri tili. Abeḥri tili. Voilà. Nerna nuɣ-d afurgun chinois d amecṭuḥ, sept places. Donc, neṭṭef-as achauffeur, nettak-as 4 millions 5 par mois i uchauffeur-nni. Nexdem aseggas, nerra-d les 140 millions-nni ansi t-id-nuɣ, nekcem di lfayda. Et atan ça continue, ixeddem, yettɛeggic la famille-ines n cinq personnes. Voilà. Allah ibarek. Ibarek fik. Parking n tmeqbert. Isem-is teqbaylit Aneksur. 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 Ya, d-wala timeqbert. Voilà, cimetière amaynut. Le 12-nni neccek dagi, neccek dihin, mais c'est incroyable, c'est pas assez du tout. Imdanen, d'ailleurs, imeslay-d yiwen umɣar, yesɛa aznik 80 sna. Nniɣ-as acu tenniḍ yennayer-agi-ni? Yenna-yak xaḍeɣ akk l'Europe, ulac anda ur ruḥeɣ ara, ulac l'événement ur walaɣ ara. Yenna-yak wagini, c'est la première fois de ma vie i walaɣ 63 wilaya deg At Buhni. Yettru meskin. Il pleurait, yeɛni, d ayen yessewhamen. Voilà. Ils étaient tous contents, évidemment, ferḥen irkelli. Atan tura wagi ɣ-d-iluɛan akka i iɛedda s wuli, il était algérois. Ah, d'accord. Ah oui, ixeddem i Lusandi, mbeɛd yewweḍ ar dagi, yufa-d kullec igerrez, yeqqim dagi, yebna axxam dagi, atan yettkemmil tudert-is da. Il s'est installé. Ah, igerrez dagi définitivement, à côté lqahwa kan. D'ailleurs, même nom de famille, netta d warrac n lqahwa. Voilà. Ah, les tableaux, ok. Ih, anda tettban akka-gini ɣer zdat-neɣ tbucict tameqqrant d timdewwert. Dihin i d timeqbert taqdimt neɣ taqburt, asmi teččur, nruḥ-d ar dagi. Donc, tagini, ɛla ḥsab teqdimt, yeɛni nsegmi-tt akken ilaq, ad tleḥḥuḍ gar iẓekwan, ad truḥeḍ akka, ad tuɣaleḍ akka, bla ma tɛefseḍ azekka. Ad tẓureḍ win i k-yehwan, bla ma tukleḍ wagi neɣ wagi. Des petits couloirs gar iẓekwan, ad tleḥḥuḍ akken i tebɣiḍ. Ma yella lɣaci d-ikecmen sagi, meḥsub ma yeččur umkan-agi? La, kecmen-d lɣaci sagi. Tawwurt-agi ufella. Mi ara tteffɣen diɣ, ad tteffɣen di snat tewwura, akken ur ttɛeṭṭilen ara. Le compostage, absolument. Tamezwarut, ad k-iniɣ tanemmirt, tanemmirt imi d-tusam, twalam taddart-nneɣ. Nessaram ad d-tuɣalem. U nessaram s kra n win i tt-iwalan, ama di Facebook, ama deg isallen n tilivizyu, ad d-yas, ad iwali taddart, ad ɣ-d-ittaf dagi di lqahwa, ad s-nmel kra n wayen i nexdem, s kra n wayen yeɛni i d-nessewjed, u ma yebɣa ad ixdem akka am nekni, nekni ad t-nɛiwen s taḍsa d lferḥ. Wa k-iniɣ tanemmirt nniḍen. Tanemmirt-ik. Ṣaḥḥit.